Pepani, network ndi yomwe ikuvuta. Pepani kuti ndinakhala ngati ndadula ndi network. Pepani ndithu, pepani, pepani. Ya, tikupitirira ndi ulendo wathu wa lero. Ndimapepesa kuti pepani, network ndi yomwe yakhala ngati kuti imativutako, koma tipitirirabe ndi zokambirana zathu komanso ndi uthenga omwe ndakubweretserani. Ndimakamba zokhuza mzimayi uyu anachimwa atachita chigololo, anthu akufuna kumugenda. Anthu anafunsira kuti kodi mwa inu ndani yemwe sanachimwepo? Ndifuna ndifunse Amalawi anzanga, mafanzi anga pa page panga, anthu amene mumakonda nyimbo zanga, anthu amene mumamvera nyimbo za kumalawi, kaya simukonda nyimbo, kaya mumakhala motani, koma ngati munamvapo za ine, simunachimwepo? Ndikufunsani, simunachimwepo? Aliyense amachimwa. Izizi aliyense amachimwa. Izizi ndikunena zili chilungamo, ende mukudziwa inuyo, aliyense amachimwa. Koma sizingatheke kunena kuti moyo uno tizizakumbukirana wina atamwalira. What if lero nditamwalira, muzandiyankhula kuti chani? Zomwe mayankhula, ndakhala ndinali depressed mbuyo monsemu, and panopa ndimachita zimandisowesa mtendere ndikamaona anthu azizanga, Amalawi anzanga, anthu onena kuti mwina inunso mawa mutha kupanga cholakwika, inunso tsiku ndi tsiku matha kupanga chinthu cholakwika, mukundiyankhula zosakhala bwino mmene ndimamvera ineyo. What if lero nditazimangirira? What if lero nditazipha? What if lero nditamwalira? Muzayankhula kuti chani? Muzayamba kumvera nyimbo zanga, kenako ndi pamene muzanene kuti tinali ndi munthu, tinkamujeja motere, tinkamujeja, rest in peace, ndikumatumiza ma message, ndikumandipanga post. Ayi, Amalawi, tisamakhale choncho. Chonde Amalawi, chonde Amalawi. Chonde mukupemphani. Mukupemphani. Mukupemphani Amalawi. Zakumbukirani nditapita. Ndikumbukireni ndili moyo, ndikumbukireni ndili moyo. I have family, ndi ndi fana, mfana uja kuchita zozoti bambo ake ndi bambo ake, bambo anga akuyeneka andipangire izi, andipangire izi. Ndi makolo amene anandibereka, onse awiri alipo. Ndi azibale. Anthu aja zimene akuona, zimene amaona kwa ine, amaona kuti ndi mdalitso kwa iwowo. Munandipsera mtima, munandikwiyira, munakwiya, koma ndikhululukireni. Lolani ubwino wanga muzauonenso. Lolani kuti mwina ndithe panga deliver zimene ndili nazo zomwe sinazimalize. Mukundipasa malire, mukundipasa malire. Chonde ndikhululukireni, inunso muzafuna kukhululukireni. Mwina nthawi zina takhala tikupangapo praise zinthu zina zake, kuziyamikira zinthu zina zake zikapita. Koma now ndikuyankhula izi zili live, and ndakuwuzani kuti sindikupanga stand, and sinayankhula ndi timu ina iliyonse kupatula timu yanga. And kuti ndizipange zi address before yonena kuti ndaona kuti izizi zikundipha pang'ono pang'ono, you understand? Zikundipha wezi wezi. Mapeto ake siku lina mwina ndizapezeka zonena kuti chachitika chinthu, muzayankhula kumbali ine kulibe. Ndino kuli bwino lero ndiyankhule ndi pakamwa panga, muzanene kuti ndinkayankhula, ndinayankhula. I think chimene chocho chomwe ndachiona kwambiri. Ndikhululukireni, ndikhululukireni. Tipitirirenso moyo, tipitirirenso kuonana, tipitirirenso kukhala ngati Amalawi. Ndisiyeni ndipitirize zimene ine ndili nazo. Ndi zambiri zoti ndikupasireni ineyo. I have a lot kuti ndikupaseni. Sindinasiye kulemba bwino, sindinasiye kutulusa nyimbo zabwino. Ndizatulusa, ndizitulusabe, koma ndipaseni chance. And I'm still young. Zimene zinachitika zija, that was 2021, ndinali 24 years. I was young nthawi imene ichayo. Padakali pano mwina zinthu zina ndi zambiri taziphunzira, tikudziwa mmene zinthu zingamakhalire. So please, ndikhululukireni, tisazakumbukirani nditamwalira. And ndimazozonena kuti mwina mmandiphera ndimefona kuti ah, munapanga chisankho. I know munapanga chisankho kuti adawawa tatuluka. Yes, that's fine, koma kumbukirani kuti siku lina anthufe tonse timalakwisa, timalakwisa like for real. Inuyo mumalakwisa, tsiku lina inunso muzalakwisa, koma palibe chifukwa chonena kuti zinthu zichade zindipanga haunt day by day, ndikumakhala ndikumazunzika, kutukwanidwa, kunyozedwa, chinthu chonena kuti munthu wina anangochikonza kuti zikhale choncho. Serious, ndikhululukireni Amalawi, ndikhululukireni muzina la Mulungu. Mene ndakuwuzira, ndi sindili pano panga stunt, palibe stunt pano. Izi ndi za moyo wanga, izi ndi za moyo wanga. Pepani, izi ndikuwuzeni ndi za moyo wanga, ndi za career yanga, ndi za banja langa. Ndi chifukwa chake ine pano ndalimba mtima kuti sinapangepo live ine momwanga nkumayankhula. Yeah, pepani guys, ndachedwerako pang'ono chifukwa cha network ikuvuta pang'ono. Ndi chifukwa chake mwina makhala ngati timachedwachedwa, ndi timagwiragwirabe patali patali kuti zomwe ndinatha kukulonjezani zichitike ndithu, kuti pamuzi pano tiyankhulane. Chabwino, ndikukhulupirira mwanu kuyenda bwino komwe muli. Sinthu zoti madzulo ano mwaswera bwanji, sinthu zoti madzulo ano mwaswera bwanji. Ineyo sikuti ndaswera kwenikweni, sindili bwino. Kunena chilungamo, sindili bwino ndithu. Ngati mene mulili inuyo, ineyo ndi sindili bwino, singakunamizeni. Koma ineyo muone ngati ukuyenda bwino, tiyamike kumwamba kuti Mulungu akusamalirani, Mulungu akutetezerani. Takumananso pano tonse amoyo, Ambuye akudalitseni. Akuluakulu, choyambirira ndinganene chonchi kuti panopa ndine munthu wamkulu. Ndikudziwa chimene ndikupanga. Iyi si stunt, kunena chilungamo sindikupanga za stunt. Izizi ndi za serious, za moyo wanga, banja langa, Komanso za azibale anga amene amandidziwa komanso ndi career yanga. Tsopano ndikukhulupirira anthu ambiri munandidziwa, that was 2020, mmene ndimatchuka ndi nyimbo yoyambirira timati "Ndizasangalala", pamene anthu munandidziwa kuti Rashley waimba nyimbo, zachitika chonchi chonchi chonchi, nyimbo yabwino ndithu. Ndi pamene anthu munandilandira mu industry kuti kulo yeah, ayimba nyimbo yabwino. Wina aliyense anakondwera nayo. Ndimakhulupirira nthawi imene ija kuli ka COVID, zingavuta kupanga ma show ndi zina zotero, komabe Mulungu anayisisabe. Ndinakankha kutulusa nyimbo ziwiri zitatu after "Ndizasangalala", "Ndakupasa", "Kumapita Kumtunda". Komano mosataya nthawi, mu 2020 21 amene kunazachitika scandal, ndinazablanda, zomwe ine ndikuvomereza, zomwe ine ndikuvomereza kuti ndinapanga mistake, ndinablanda. A video yomwe inatuluka, sindifuna kukamba zambiri, koma anthu mukudziwa video yomwe inatuluka ndi mkazi wanga amene ndinayi pano. Ndinamkwatira, ndili ndi mwana. Ndifuna kuwuzani zonena kuti sindipanga za stunt pano, ndili serious. Ndikukhulupirira siku lomwe mwana wabadwa mukudziwanso, ndinapanga post, sindibisa, ndinamkwatira ndithu mkazi ameneyo amene anthu timakamba zoti timakamba za blunder imene ya 2021. Ndinayi limodzi. So mu nthawi imeneyoyo chimene chinachitika chinachionera kuti panazatuluka video. Ndinali ku room ndi mkazi wanga, anandikhalira pamendo, sanavale moyenerera. Zitachitika zimene zijazo, pompo pompo anthu ena anaphatikiza ndi video yolaula. Tikati kanema olaula, wina sakuziwa, ndizija mmayankhula mma comment, ndizija mmapezeka mukundinena wamapono, mwakuti zichewa zosakhala bwino zambirimbiri zimene anthu ena adaphatikiza ndi clip yanga imene ndinali ku room, mkazi wanga atavala zovala zamkati, inenso nditavala chovala chamkati, ndikuphatikiza ndikupanga video yolaula. Ndiyomwe ineyo inandiyikano pano paja ponena kuti Rashley wapanga video yolaula. That was 2021. Ndi pamene ineyo ndinayamba nokuvala no khungu la munthu wina. Munayamba kundiona ndi nkhope ya munthu wina, munayamba kundionano ndi uthenga wina, osati uthenga wa "Ndizasangalala", osati uthenga wa "Ndakupasa", osati uthenga wa "Kumayamika". Pomwe zinthu zinasintha. Yes, sinabwerepo pagulu ndikunena kuti wina wake anaphatikiza video yolaula ndi video yanga ndikupanga chinthu cholaula kuti ndapanga ndine. Ndimampempherera amene anapanga zimene zozo kuti Ambuye azimusunga, kuti mwina siku lina azaone ubwino wanga, chifukwa anapanga chinthu chimene ineyo ndinakanika kuchipanga control. Ndinachisiya, ndinachivala, ndinavomereza kuti anthu azindinyoza, anthu azindinena, anthu azinditukwana. Ndinazisiya kuti zikhale choncho, chinthu chopanga munthu wina, zomwe zinanditengera ineyo kukanika. Mwina ndikanatha mwina kuzipha, ndikanatha kupanga chinthu cholakwika kwambiri nthawi imeneyo. Zinthu sizinali bwino. Ndinabadwa banja la Chikhristu, kwathu amapemphera, ndimapemphera. Kungoyambika from nowhere anthu azikamba kuti wapanga cholawula, makolo ndimakuzuta, iwe wapangiranji zimene? Makolo ayi, ndikundimbira foni, mwapangiranji zimenezo chimwene? Zinthu zoti sindinapange. Ndinavala chipewa cha munthu wina, ndinavala uthenga wa munthu wina, zomwe ine ndinazivomereza kuti Mulungu ndi amene akudziwa. Amene wapanga chimene chichi ndi amene azamujaje, azajaje ndi Mulungu. Ineyo ndizipitira ndi moyo wanga. Ndakhala moyo wovutika kuchokera 2021, amene 2021 kufikira pano. Ndakhala chinthu cha ndikuchivutikira ndithu, kumaona kuti chikundidya, chikundizunza, chikundisata mu moyo wanga. Koma chomwe ndimayamika ndi Mulungu pa zonsezo zimene zakhala zikuchitikazi. Mulungu sanandisiyepo ndi tsiku limodzi kuti ine ndifike ponena kuti zathapo. Sanandisiyepo ngakhale tsiku limodzi. And kumene kumachokera ine zinthu za ine sindimakumvesesa kuti kodi ineyo ndikupanga survive motani, sindimamvesesa mpaka pano, ndimangoyamika kumwamba. Akuluakulu, ndifuna ndikufunseni, pa dziko lapansi pano inuyo simunachimwepo? Mukamakhala inuyo moyo wanu wa siku ndi siku simunachimwepo nkupanga chinthu cholakwika? Baibulo limanena kuti Yesu anamuuza mzimayi uja atagwidwa ndi chigololo, anthu akufuna kumugenda, anafunsa anthu kuti amene sanachimwepo atenge mwala amgende mzimayi, amene sanachimwepo atenge mwala amgende mzimayi. Anthu anayima kakasi ndi kumangoyang'ana. Yesu anamgwira mzimayi uja kumuuza kuti iwe nyamuka uzipita, koma usakachimwenso. After zonse zomwe zinachitika, ineyo ndinasankha kusakachimwanso chifukwa Mulungu anandigwira mkono, kapena Yesu anandigwira mkono. Mulungu anandiuza kuti nyamuka zipita, usakachimwenso. Mpaka panopa ndimasamala za moyo wanga, ndimasamala cause munthu anapanga chinthu ndikuphatikiza ndikupanga video yolaula chifukwa chonena kuti ineyo ndinasogolera kulakwisa chinthu. Ndikanakhala kuti sinatayirire nkulakwisa chinthu chija, sindikanapasa mpata satana kapena munthu wina wake ndikupanga chinthu chija, sizikanatheka. So ngati ndinachimwa, ndinazindikira kuti ine pena pake ndinapanga mistake, okay fine, ndipange motani? Ndinayamba chinthu chija sono kuzipanga no handle zinthuzi mosiyana napo. Ndi ndifuna ndifunse inuyo, mukamakhala mumanditukwana, mumandinyoza, mumayankhula zambirimbiri, munayamba mwaganizirapo za moyo wanga wa siku ndi siku kuti zinthu zija ndikamaziona ndimamva bwanji? Kapena mmaona ngati kuti I'm happy kuti mukamanditchula kuti iweyo unapanga chakuti ndipo ndi wakuti? Taganiziranipo ndipo inunso mumalakwisa. Mukazalakwisa siku lina, simuzafuna wina wake kuti azakukhululukireni? Simuzafuna wina wake kuti azakukhululukireni? Muzafunanso munthu wina kuti azakukhululukireni. Palibe amene safuna kukhululukidwa. Palibe amene anabadwa tsiku loyamba ndikumaliza mpaka panopa ndikumakhala wopanda kupanga tchimo kapena kulakwisa. Even makolo athu ife akanakhala zoona kuti amatipsera mtima kapena amakhala ndi moyo osakhululuka, ndikukhulupirira mwina panopa ena ife tisali moyo, tisali moyo ndithu, straight up. Koma aliyense amafuna kukhululukidwa, aliyense amafuna kupasidwanso mwayi wina ngati imene anthu ena amene anandikhululukira, amene anandipasanso mwayi wina. Zikomo kwambiri amene munakhululuka, zikomo kwambiri amene munazitaya, zikomo kwambiri amene munaona kuti wina samalakwisa ndipo munachitenga chinthu chakuti chipite. Ambuye azikudalisani. Amene simunakhululuke, ndikupemphani lero mundikhululukire, ndikhululukireni. Chinthu chija chinaphatikizidwa ndi china, ndikhululukireni. And kuyambira pano ndione ndi nkhope ya munthu ozindikira kuti analakwisa, ya munthu ozindikira kuti chinthu chimene chijacho kuti chizichitika anali mkazi wanga ponditumizira ine mwatsoka anayika status wina anachita. Pepani, pepani akuluakulu, pepani, pepani, pepani. Network, network ndiyomwe ikutivuta kwambiri. Pepani guys, network ndiyomwe ikutivuta kwambiri, ndikhululukire, sivuto sine koma network. Nde ndimayeserabe patali ndi patali kuti mwina zithe kutichitira ubwino. Apo pabola yabwererako, komano sanami guys, zikutivuta kwambiri, pepani ndithu. Yeah guys, pepani, network yomwe imakhala ngati kuvutirako pang'ono. Ah, ndikukhulupirira mundimva, ndikukhulupirira pawa mundimva kuno bwino. Amene ndingapemphe mwina pangati pali anthu ena akundidziwa, angochepesa kuimba ku mafoni ndi zina zotero, fa zimapezeka zosokoneza. Yeah guys, tiyeni ndibwerere ku nkhani yathu. Point yanga imene ndabwerera panopa, imene ndimafuna kuti ndiyambe before network yakuthawa, pali clip inake imene yakhala kuyenda. Anthu ambiri anditumizirapo, koma inali dzana chakumadzulo pamene munthu ena kwanditumizira anonso pano clip ija komalizira ndikuchita kundiyankhula manena iweyo apapa clip imeneyoyo. Panali Driemo anali ku Zambia, I think pana kandi ndi interview, I don't know, kandi sindikudziwa kuti zinali zotani, koma imakamba zonena kuti ku Malawi anthu sasekerera munthu akalakwisa. Ku Malawi anthu amamukonza munthu ndithu akalakwisa, sanyengerera, and ukapanga zolakwika umakhala kuti Amalawi athana nawe. Zimasiyana ndi ku Zambia. Eya, zoonadi, nkuona Amalawi ndapempha kuti mundikhululukire. Why ndikumutchula Driemo mu live yanga? Chifukwa chonena kuti izizi zomwe zachitikazi kumbali yanga ndaona kuti sizoyenera. Ndi chifukwa chake ineyo ndalimba mtima ndikubwera pano pa chifukwa cha clip imeneyo. Mundimvesese kwambiri apapa, pomwe mungatole mwinanso zinthu ziwiri zitatu. Driemo sananditchule ine dzina, sanatchule ine, sanatchule ineyo, koma anatchula ku Malawi, and mawu ake anayankhula monena kuti that guy since 2021 has been suffering mpaka panopa. Nkuona ndapanga post since 2021. Akuluakulu, zinthu zinachitika 2021, ndiye akuti that guy wapanga suffer and he is struggling mpaka panopa 2025. Chabwino, samatchula ine, sanandipange mention, izozo ndizoona, koma ine ndantchula chifukwa chonena kuti watchula ku Malawi. And chimene chinandikhuza ndi chonena kuti anthu ananditumizira ine, anthu anditumizira ambirimbiri, ndikumachita kuti akunena iweyo. Akuluakulu, komwe kunapangidwa post imene ijayo, zina omwe imatchulidwa linali langa. Of course kwatchulidwa ma artist ochepa, koma zina limene linatchulidwa koyamba ndi langa, chifukwa kuti nthawi imeneyoyo imene imakambidwayo ndi nthawi imene akunena zikupanga relate ndi nkhani imene inachitika mbuyo. Mene ndakuuzira ndikuja, sindikupanga stand. I'm serious about this. Ine Driemo ndimankonda. Driemo ndi artist onena kuti panopa watinyamula, panopa Driemo watinyamula, ndipo tikuyang'ana kwa iyeyo chimene angabwereseno pa tebulo pathu ngati Amalawi. Ifeyo tili nacho phatiphati ndipo tikusangalala. Ndipo ine Driemo nambala yake, kapena kuti iyeyo kuziwana naye, tinaziwana mu nthawi imeneyo 2021 2020, iyeyo ndine. Ndipo ine ndi ameneno ndinamulumikizisa ndi anthu omwe ali nawo panopa, chifukwa chonena kuti munthu wina ananditumizira nyimbo yakunena kuti pali artist mukuimba ngati zofanana, which is zinthu zabwino kwa ineyo. Ndinamuuza akulu, ikani giya, sangakane, sanganame, zinachitika zimenezo, zilibe vuto. Koma panopa tiye tipitirize kukondana. Sorry, sorry, sorry. Chimene ndikutanthauza izizi ndichonena kuti munthu sitingamanene kuti panopa tili dziko lina lake kapena kuti tili malo ena ake. Ineyo mmene ndilili panopa ndizikatchula kuti ku Malawi mwakuti mwakuti, ku Malawi timapangana chakuti, and ku Malawi that guy, he has been struggling. Yes, Amalawi, ndifuna ndivomereze, and Driemo, ndifuna ndivomereze, ngati sumakamba ine, ndavomereza kuti sumakamba ine, ndisunanditchule, alright, koma ndili mgulu la mu 2021 amene ndikuvutika. You have my number. Message iyi kamujambula screenshot, whatever, koma message iyi ndiyoona. Uli ndi namba yanga. Ngati uona kuti ndikuvutika, bro, come to me, ndiimbire, ase Rashi, ah, zikuona kuti zinthu zija zinapanga affect easy easy, let me help you, tapanga ichi, tapanga ichi, tapanga ichi, zitha kukhala bwino than kupita mwina kuti ngati kusangalala ndi kuzunzika kwanga kapena kuvutika kwanga chifukwa cha mistake yomwe ndinapanga. Tikondane ngati Amalawi. Moyo sitimadziwa kuti kulowera kuti. Kunoko ku Malawi kwathu tili ambiri anapanga ma mistake. Kuli anthu ambiri amene anapanga ma mistake ambirimbiri, and panopa ine sindikuyembekezeranso kuti ndizakhala bwino mpaka kalekale. Mwinanso siku lina ndizayankhu ndizapanga chinthu cholakwika. Iyenso ngati artist Driemo, ngati iwe artist, siku linanso uzapanga chinthu cholakwika, uzafunanso Amalawi kuti akhululukire. Sipazakhala munthu amene azanyamuke ndikupita kwina kwake kapena kupita ku interview ndimanena kuti maona kuti akuja amapanga chakuti, so ifeyo sitimapanga zimenezo. No. Uli ndi ma mistake yako, anthu amadziwa, ife timamva, koma palibe chifukwa chofuna kuti ine ndizikudera. Ndilibe nawo mlandu, ndilibe nawo chifukwa. Zinthu zako ngati zikuyenda bwino, I'm happy, I'm very happy, bro. Kankha mission, pitiriza, tinyamule, tinyamule kumalawi kunoko kupita kumbali, kayankhule zabwino. Usandiphe, usandipweteke, usandimalize, usandimalize. Kupita pa public ndikuyankhula kuti, "Ah, ineyo the guy has been struggling since 2021 mpaka panopa." Usandipweteke, usandimalize, bro. Tonse ndi Amalawi, tikupanga chinthu chimodzi. Ngati mwina zinthu zina zake sizinakusangalatse nthawi inake, ndikhululukire, koma ineyo personally I love you ngati brother. Ndipo I wish tikanakhala zonena kuti mwina panopa tikunena kuti timapangana praise wina ndi nzake, koma osati kupita kunja kapena kupita malo ena kapena kukanena kuti tinyozane. No, why, why? Kumbukira, zindikira kuti inenso ndili ndi moyo. Chimene chikundichitikira panopachi, chimene chikuchitika, zimene zikuchitikazi, mawu amene ukuyankhula akupitiriza kuti Amalawi ena akaziganizabe molakwika, ndipangabe kuti chinthu chija ndizichivalabe mpaka panopa, chinthu cholakwika, which is zoyipa. So bro, ineyo mawu amene ndimafuna kuyankhula ndi awawa, kuti ndikhululukire ngati pali cholakwika, koma ine ndimakukonda. Tiye tizikondanani ngati wina ndi nzake. Ine moyo wa ine kapena career yanga, chine chomwe ndili nacho panopa ndi chathu, ndi cha Malawi. Iwe chomwe uli nacho panopa ndi cha Malawi. Zimene ukutenga pano kupita nazo kunjako zinachoka ku Malawi kunoko, ndikunyamula anthu ndikupitisa kumene kuchako, kakambe zabwino za ku Malawi. Kaya kunalakwika, tinalakwisa, komano tiye tipange zonena kuti anthu ena kakamamva azimva kuti ifeyo timakondana wina ndi nzake, not kuti anthu ajama, anthu aja I think sakondana, amene ajawa basi amwako. No. And zinthu munthu sunga trend. You're trending already, zinthu zako zili bobo, sikuti pali vuto, and panopa iweyo energy yako ndi yamphamvu. Palibe chifukwa kuti ukanena ukanyoza munthu ndi kuti utrenda, palibe. So ine chomwe ndimafuna kupempha ndi chimene chikuti, bro, ndimakukonda. Ndayankhula izizi live chifukwa chonena kuti ndimafuna ndichose kaja kunena kuti tima tizingoyang'aniza zinthu, mangoziyang'anira, pamapeto pake anthu ndimanditenga ano ngati kuti mwina make ndimafira guilty chifukwa cha zimene zinachitika. Ayi, si choncho, koma ndimasankha kukhala chete chifukwa ndimadziwa zonena kuti Nthawi zina nkhondo zina zimakhala si zathu, amatimenyera ndi Mulungu, amatimenyera ndi Mulungu ndithu. Ngati mwina ineyo ndaganiza molakwika, ngati mwina ineyo ndalingalira mosakhala bwino, ndipemphe kuti iwe Driemo, ngati ungakwanise, chilungamo ukuchiziwa, amene umanena ukumudziwa, chimene umatanthauza ukuchiziwa bwino, zinthuzo sizichoncho kapena sindimatchula iweyo, I'll be glad. Komano zinthu zija mmene zachitikira kapena mmene zimene ziya zayankhulidwira, mmene zayankhulidwira mucha, ineyo ndaona kuti ndi chabwino kuti ndifike pamalo pano ndiyankhule kwa anthu, chifukwa kuti iwe ndi munthu onena kuti aliyense amakuyang'ana. Palibe chifukwa kuti ukanene kuti ku Malawi that guy since 2021 has been struggling. Ndimbire foni ngati ndikuvutika, m'bale, olota ndizo ndifuna nditumizire ndalama, kafuna ndithandize, ine I'll be happy. Ndikuzola tase popo, account number yanga ndi Airtel Money yanga ndi mbamba yanga ndi, I'll be happy. Sikuti pali vuto, koma not kupita ku public kwa kuti he's been struggling for anapanga ma blunder, blunder after blunder, blunder after blunder. Yes, zinachitika, komano ndi zimene ndayankhula kumayambiriro kuja kuti zinachitika pona kuti zinali chonchi, anthu anaphatikiza chonchi, zinakhala chonchi, zinakhala chonchi. Koma iwe ngati ino munthu una kuti nawenso kukhala moyo omwe ndikukhalawo, munthu sungavomereze kapena sungachitenge chinthu kuti ichichi ndi chinthu chona kuti chanzeru kuti ndizikapita pagulu makayankhula kuti that guy has been struggling, as if kuti you are happy kuti ine ndikuvutika. Ndithandize, Driemo, ngati ukuona kuti ndikuvutika, ine I'll be happy. Pano pati ndi family, timayeneka padene paja tizibweresa kena kake zabwinobwino, mutha kundithandiza, koma usapite kuko, chifukwa anthu ena kunjako akamamva azimva ngati kuti nomwina kumalawi kunoko sitimakondana, pamene anthu etu ife anthu okondana ndipo timakhululukirana. Ndipo I hope today kukhala komaliza ndi koyamba anthu kuganizanso zoyipa za Rashley. Guys, simunandimvepo pakamwa panga, simunandionepo ndikuyankhula zimene ndimaganiza, koma ndikukhulupirira lerolo mwina mwandiona and mwina mwamva kuti ndimaganiza kuti chani. Kwa ma artist anzanga, chimene ndinganene ndi chonena kuti ndimadziwa zonena kuti palibe amene amafuna kukhala ndi munthu woyipa, kapena kwanu munthu kumanena kuti umacheza ndi munthu wolakwika. Ineyo ndi munthu wa open, ine ndi munthu amene ndimafuna kucheza ndi aliyense. Mwina munthu amaona kuti adawa chifukwa cha mbiri zawo kapena mbiri yawo sitikuyenera kukhala nawo close. Guys, chonde, ma artist anzanga, ndikhululukireni chonde, tiyambireniso moyo. Ineyo ndikufuna ndikhale munthu chonena kuti mukandiona kapena mukamva, muzimva kuti zinachitika, ndinavala chinthu cha munthu wina, ndinavala mawu olakwika, ndinanyozedwa, koma ndisanalakwise, kapena kuti nditalakwisa, komano ndikugonjezeredwa. Chimene chicho chomwe chingandikapemphe kwa wina aliyense, artist nzanga, kwa ma fans yanga, komanso kwa anthu amene amandidziwa ngati banja langa, ngati timu yanga. Mwina pali zinthu zina zake zonena kuti anthu simmaziziwa. I'm married, ndi mkazi amene mamudziwayo, ndi mfana. All I need ndi support yanu Amalawi. Ziwani kuti ndinalakwisa ndipo ndinasintha, sine munthu amene mukunganizira. Padakali pano tizitha kuyankhulana bwino, chifukwa sikubwino kuti tsiku lina tizayamikirane wina akatasamira mkono, wina wake atasiya kuyankhula, ndi ndikumanena kuti ayi, ayi, akulu inuyo, ayi, anali bwino, ayi, akulu aja, ayi, artist amene artist wabwino, ana artist wabwino. Chonde mundikhululukire nonse. And kwa Driemo ndikupempha kuti pitiriza kulimbikira bale, ndimakukonda, ndipo nyimbo inenso imene ungatuluse ineyo ndimapanga post. Mwina sitiyankhulana kuti pa phone kucheza, komano I love you like a brother to me. You like a brother to me. Pachina chilichonse imene ndikupanga, ine ndimazuzuna kuli artist wakuti, ndipo pano pazikuyenda mwakuti mwakuti, ndipo kuona chinthu chako ine kwa ine sivuto, ndimamva kukoma. Ambuye azikudalitsa kumene kuliwonse uli, china chilichonse chimene upanga, pitiriza kuphusha. Koma chachikulu, tiye tikondane, tiye tilemekezane, tiye tizozonena kuti inenso ndi umunthu, and zimene zija ndikazimva ndizakhala motani, moyo wanga ndimva motani, and banja langa ndikhala nalo motani. Ndimalimbikira umbali yanga, ndimayisisa umbali yanga. Ndimayesesa. Chimene chikundivuta, ndithandizeni, osati mpite kugulu mukandiseke. Musandiseke, kunena chilungamo, musandiseke. Kuyambira lero phunzirani kumuthandiza munthu ali moyo, kumbukirani kumuthandiza munthu mukucheza naye, kumbukirani kuyankhula zachilungamo umbali, koma osati kumupha munthu. Now you're killing me, you're killing me like 100%. Mukundipha ndili moyo. Chonde, ndifuna kuyambira panopa kunja energy yomwe tikuchoka nawo panopa ndiyomwe anthu ena azitiziwa nawo mbali naye. Ma competitor athu si Amalawi anzathu, ma competitor athu ali kunja, ali kunja, osati ifeyo Amalawi tokatoka, not ifeyo direct. Ife tikuoneka tizikondana panopa, tizigwirana mkono kuti ase, okay, wayaka moto uli kwakuti kwakuti, kapena wamenya collaboration ndi kwakuti, okay, link ndi tende pange chonchi, a timu yako ndi yachani, tiye yaphana chonchi, tipaka chiti chonchi, not kuti wina akazikhala pansi then tizikhala timasangalala. Music yathu panopa inasintha, si imene inali 2021. Ndipo ine since 2021 ndaona music ikusintha, ikusintha modabwisa. Mandimvesesa? Suza kuti zinthuzi Mulungu akutikondera, akutikonda dziko mbali ya industry. Ndi there is no need kuti tokatoka tizisangalala kuti wake zinthu sizimayendera. No guys, chonde, choyambirira ndithokoze anthu amene munandikhululukira. Chachiwiri, ndithokozenso anthu amene lero mwakwanisa kukhululuka, mwakwanisa kulowa live kuti mumve kuti ndikuti chani. Ndikhululukireni guys, ma artist anzanga, tiyeni tizikondanani. Ine sinankhoe kuchoka cha munthu ndipo sizidzatheka mwamwanga, kubanja langa, kwa azinzanga amene ndimacheza nawo, ma close friends, ndikuwasiyanso manja mwa Mulungu kuti apitirize kunditenga ngati nzawo, chifukwa panokhala kuti kulibenso azinzanga amene amanditenga ngati munthu ine kuti nditha kulakwisa, mwina lero ndikanasocheza naye, ndikanasokhala naye pamalo amodzi, mwina zikanandivuta. Komanso wamkazi wanga ameneno anavomereza kuti, ah, okay, ndapanga cholakwa, komano ndipangebe stick kwatawo, ndikhalebe ndi munthuyo. Ambuye azimudalisa, ampase moyo utali, azipitiza kundisamalira ngati mwamuna wake. Chachikulu guys, pamuzi pano, pa page pano, amene simmandidziwa, Rashley weniweni ndi uyuyu, osati amene mumamva mu news kapena muzochitika. Ndine munthu wamkulu panopa, ndizo chimene ndikupanga, and I promise you sindizapanganso chinthu cholakwika, sizachitikanso ina. Ndioneni ndi image ina, ndioneni ndi chovala china, osati munthu uja amene mmanganizira uja. Ambuye akudaliseni, mukhale ndi usiku wopambana. Ndathokoza kwambiri. Zikomo.